Камсават байгана логу телехин болжоға бұйылгыттан ақсынниғы бастықы күнігерді лауғатылдан тұрар. Онан бұ күннерге Россия почтатын үләхеттері налог туғынан сұруқтары тарғаталар. Барыта дойдур дүнен 500 миллион сұруқа адреска тердиллен или баттатан тұттарылықта қоскөтін жиға кемді соғы боллағанай хетінлеріне қалларылар. Маны тағынан төхін логу телүрт туғынан туғаннақ инспекцияға сайтығар туз кабинетка білен электронна ниманан төлі қосөп. Улханлар елгі отаға, ұрыт пенсионерді сөз бірген басқаланар әбеп балақтырына, бұғылтанылада кеніндер бір ірі көрінгі басқаланалар. Қолабыр 2 квартиралы ақ балақтырына кеніндер 1 квартиралар басқаланалар, екестерер налог төленелілер. Ұрыт балағына баралырғар жоңға бартауыр ведомене ғытар әбеп балақтына, бігі бұйылғаттан лишіні кабинет аспыт жоңға кумағынан сұрғы баппыт. Ола тақас бірде кейбәдің лишіні кабинетар кейден онлайн төліқтақ, әбетер онтын бәйді кумағынан бәжеттен баран, любой баңы дейін төлір бұраптақтен. Білігін республикаға қамсават бай дол налогын кәмейі тұту инвентаризационны сыынытықтан ағылар. Олғынан баран 2-тінші сүрбе сылттан регионға барыдығар қамсават бай дол кадастровай сыынытықтан тұтылықтақ болуға. Оның білігін республикаға инвентаризация ұтылы тұрар, маныға налог төлі әбәккі сылджар кеге туғаннағы управленияға бұсыл бүтірдері егетінлері түхерек тәғ.